martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na badiyay. Asi maroham dihami. Toddim toddi parbadiyay ma na mangarajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami jala takas huatu sihami. Hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria nahinaholongan nitu hata. Turpuk jamita dihita ditikion. Imana tarsurat. Dihuku 5 Musa biddu 10 sada. Mamuka sianaya 10 tolu. Sahatu ayat 20 sada. 5 Musa 10 sada. Ayat 10 tolu sahatu ayat 20 sada. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Molo tung tinggil rohamuna manangi hotonaku. Aka nahutonahoni tuhamu sadarion. Maka holongi Jahoba debata munai. Dohot mangului ibana sian nasa rohamuna. Dohot sian nasa ate-ate muna. Auma mangalehon udan tu tanomuna ditiki halehetanna. Udat di bulan si pahapitu, dohot udat di bulan si pahasada. Asa tarpa punguho dohot anggurmu, dohot miakmu. Au huhut patubuhot duhut-duhut di ladangmu. Hangoluan ni pinahammu. Asa mangakko jala busuran. Dibaheni ramoti hamu madirimuna. Asa unang tarela rohamuna. Laos marbalik kamu. Jala dioloi hamu. Akka debata sileban. Huhut marsob batusi. Jadi marpiar-piar rimas ni Jahoba maon midahamu. Gabe ibana mangisu langiti maniopi udan. Tanoipe dang lehonon na guguna. Gabe tibu hamu mago siatano na dinggani. Nani lehon ni Jahoba tuhamu. Atong sai para teateho kamuma akka hatakon. Jala pamasuk kamu turohamuna. Jala rahutok kamu akai. Bahen partinadaat di atas tangan muna. Jala bahen parningotan di holak-kolang ni mata muna. Jala ajar hokamu akai tu aka anak muna. Taringoti hamu akai. Molo hudul-hudul ho di bagasa jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang lahumodom peho. Nang dung hehe muse. Jala ikon surat tonommu akai. Tu tohang ni jabum. Dohot tu panggubangammu. Asalile kamu mangolu nang pinoparmunai. Di tano naung niwarihon ni Jahoba tu aka opumunai. Lehonon na tunasida. Songon leleng ni aka ari ni langit leleng na tahe. Di atas tanoon. Ima sahana. Huria ni tuhata. Ala naing bongotan ni bangsoi ma tano kanaan. Ima tano baga-bagai. Targobbar turoha dohot tu pikiran ni si Musa. Hamaolon si adupan ni bangso Israel. Di panatapan ni si Musa. Hasomalan ni halak kanaan na sohobbar. Tuha porseaon ni halak Israel. Boy mangela Israel mangula hosa. Ahamai ima manobba gana-ganaan. Alani ima di parata-rata tu bangsoi tona ni debata. Asa manoktong
mangoloi Jahoba. Tadani na holong rohana sida di Jahoba, ikon poda honon nasida, hatani debata tu ianakon nasida. Tadani rohana sida na mabiar tu Jahoba, ima marhite pangoloyon, dohot haradeon, mamodahok katani debata tu ianakon nasida. Do mutusido amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta nanaing pasahaton ni turpuk jamita sadarion tuhita marhite topik ni mingguta tu ari minggu na pasapulopaton dung trinitatis na mangoddolhon maka holongi debata dohot dongat jolma kasih kepada Allah dan sesama manusia. Bohado tutu asa saliling di parnguluota di hasianganon manok tok kita makaholongi debata songoni nang na makaholongi dongat tajolma. Huria na hinaholongan ni Tuhatta torang do haporseaota na madok debatado pabaki jolma gabe bangsona. Asini rohani debata sabingdo siala ni hababakita gabe bangsoni debata. Dada alani uli ni pabahenata. Dada ala adong na boy pangasahonoton siya dirita. Alai holan ala asini rohani debatado. Tungso tarbahe jolmai do patu pahossa manang dia petaho hamalo ota nang habeguota laos mangi hutusi ita parhatopo do nang hinariko ni haradeota mangalusi dengan basa ni debatata lumobi ma di ngolutta siganopari nalam hato muba-uba songon pardalanan ni aik takuju. Hamu baon na hatopi jot gabe mabahen ngali nang holong ni rohata maradopon debata songoni nang maradopon dongat tajolma. Gabe madabu nama jolmai tu ego nama cai tibo. Ikon hati dakonot tado. Perkembangan do kemajuan ni teknologi na macai hatop boido menghubungkan jolma satu sama lain yang sangat jauh jaraknya tetapi boido hubungan na jonoki mabahen hadirionna merasa sendiri lausongoni mana tahilala di pertikiat tasonarion aka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta ubain naga belam ngali holongi masih sarihon diri nabe jala manarihon akan nariko di diri nabe nama jot-jotan jolmai alani ima disungguli hita marhite turpuk jamita sadarion ganup nama kaposi haruasonna hajongjongan na songobangso ni debata ikon haringga sononna do mangulahon jauh-jauh ni hata ni debata. Ima asaradot mangulahok kata ni debata. Ai saurdo do haringgason dohot haradoton. Masa haringgason molo radot mula ulaon. Alai daudo siap pangalaho naradot. Ai rikot taringgason nasa urdot tuha padoton. Jolma naradot, jolma naringgas doi. Torang di rohana akasi ulaonna huhut makirim parbuena di ujung ni hapadotonna. Alani i aka amang inang taharinggason jala taradoti ma holong maradopon dongat tajolma songoni nang maradopon debata. Asa marhite turpuk jamita di tikion adong ma dua nama cairikot putih hatta gabe si parsiajarat di hita na parjolo
sahat mapasu-pasu ni debata tu akana makaholongi ibana. Sahat mapasu-pasu ni debata tu akana makaholongi ibana. Tung takas donaking tapai hutihut di paadar di turpuk jamita di tikyon. Saliling tinggil rohani bangso Israel manangihon suara ni Jehovah makaholongi jala mangului Jehovah sian nasaroha dohot ate-ate lehonon ni debatama udan asa tarpapungu eme dohot anggur dohot miak jala di patubuhon duhut-duhut di ladang hanguluan ni pinahan. Saliling marsihohot nasida di parpadanani debatado marmuduhon nasida di si marhitei naing odol honon natuhita akana porsea di partikianon amang inang huria na hinaholongan ni debata. Taingo ma, debatado na marhuaso saliling manguluhita di hasianganon. Mangalehon udan napa bornok tano dohot hanguluan niak kasuasuanan. Asal ma toktong setia nasida tu debata. Pasu-pasu si songoni dang marharoroan sian hagogoon dohot pangalehonon ni debata baal ima debata gana-ganaan nasi nobani pangisi ni huta kanaan. Lau sunggul-sunggul do nama saon dihita aka amang inang kuria nahi naholongan ni Tuhata. Ikon takas do akuata jala hati dakonota di partikian na perpudion masa do tuhala Kristen di Indonesia gudang paru kilo kapursiaon. Ala hadirion na namangihutok Kristus dihesuguhon masyarakat sekitar hita jala dipaksa asa unang makatidak ko guarni Kristus. Ditikina parpudion ala panggasa-gasa ni hasilumo di Indonesia on adong dosia kala Kristen na mabiar papatarhod dirina panurirang ni Kristus. Teror tu halak Kristen dipakai simbolisi mangelahita asa mabiar papatarhod dirita si ihutok Kristus. Ala Kristen kita tak adupi tantangan. Di pasisi sian parsaoran, di pamaul-maul ulaota dohot kenaikan pangkat, dan boy gabe kepala manang pimpinak kita. Ala ni tantangani, adong dosia kalak Kristen nama dok, rugi gabe Kristen. Ala jorbu ni nama sai, sipatado mabiar hita papatarhod dirita Kristen. Adong dosia kalak Kristen ala jabatan doho pangkat disuadaho Kristus gabe manggati identitas agamana di KTP-na. Hape dina mabiari hita say marsiranggu do di rohatta hagiot papatarhod dirita si ihutok Kristus. Hagiot papatarhod lomoni rohani Tuhani dohot hagiot mangului portibion. Sipata ditabunihon na de baha Kristenon na ala mabiar marukil. Ala ni biari adong napasama-sama dirina. Sipata Kristen, sipata silom, manang Krislam atau Kristen Islam. Di pajowot tagabe si ihutok Kristus namang paingotok kita diturpukon asa toktong tahoholongi debata ay ibana do na majamin ngoluta ibana do na majamin haluauta jala ibana do na manarihon narikot di ngoluta ay sa guru di debatado portibionro di pangisina ay ibana do na manoppa sa luhut nai jaminanima amang inang na ikon suan bagas di bagasar rohatta asa manok tok kita makaholongi debata saliling di nguluta
di pardalanan ni nguluta di hasianganon. Huria na hinakolongan ni tuhata na padua homma takas do disunggul tuhita diturpukon asa taparati-atehon tonani Jehovah. Di ayat 10 alu ni turpukon diodol hoddo asa atong sai parati-ateho kamu ma akahatakon jala pamasuk kamu turo hamuna jala rahuto kamu akai bahen partinada di atas tangan muna jala bahen parningotan di hola-kolang ni mata muna maparati-atehon lapatanna mamayakon hatai di ate-atena di pusat ningguluna doho di hadirionna akka dia mai ima akka patik dohot na niaturhon ni debata marhite si Musa mamukasian Misir sahat tu halongonan na diriput di jamitanai molo dung hatai na manggohi ate-ate nasida laos ido muse na puasian pamangan nasida jala tarida di parulan nasida si kanupari laos gabe sunggul-sunggul do padohanon di parnguluota di partikianon aka amang inang tabereng ma fenomena na masa di partikianon danga pala takas be di paratetehon ianakkon molo maddok sidohonon na natorasna boido ditiki majou natorasna baula so ditangihon danga pala takas be di paratetehon murid na guruna ditiki pasahaton parsiajaran ai gumodang dosuan di bagasan rohana gumodang dosuan di bagasan ate-atena roha nataringot tu pangarajayon ni teknologi ima gadget handphone dohot lan akana asing alani ima aka amang inang songo sunggul-sunggul ni tahun transformasi na ditotopon ni HKBP di tahun 2020 onomon dohot tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga naing marsitutu sude natoras mangingot padan na dohot jajina di adopan ni debata bertanggung jawab masude natoras laho mangaraho do pasol hoton diri ni akayana konna manangihon hatani debata alani i amang inang huria na hinakolongan ni tuhata ajar homma akai tu anak kommo badan ni debata na tunasida ikut di paratete hodui sia sudut tu sudut marhite na mangajarhon patik dohot uhumi tu aka anak dohot boru nasida tu sakapi ikon pakeon nasida do sude tiki dohot kesempatan isarani na hudul-hudul di jabu manang na mardalani di pardalanan nang dinalahu modom dohot dina hehe muse alai tutu boy do gabe renungan no dihita alani kesibukan ni torop na toras na terlalu memikiri portion gabe di pasaha do tu pangurupi taringot tu pertumbuhan do perkembangan ni aka anak nabe ujungna gabe ujono do anak nai tu pangurupina sian tu na toras nabe alani i tung tapelehom majoro hatta ta ingok mapadatta tu debata asa taparade roha nang pikirata laho mana angiakon mamudahon lumobima mangajarhon tona dohot tata ni debata nang patina tu aka ianakot tabe amen martangi yang mahita mauliate madiho Tuhan Jehovah debata nami naung papatarho katam na badia itu tonga-tonga nami na manungguli hami asa saliling di ngulu nami di hasianganon manoktok kami mangulu di bagasan holong marado poko dohot dongan nami jolma marhite-hite na mangarado ti patikmo doho haradion mangajar ho katami tu aka sudut na uposo amen.